Humri aphuthak abangke kadokave ta khei longri apharman kachesong pensi apran kedamlo apot, la kadokave a-Karbi akhei do-an sitame nangkahumri apot chorolo. Lapen la nangkahumri thek aphuthak pusitame la-an sose haladak GR, VGR alongle along sitame la Bihari akhei aphan sitame theklongledet nangpo. Lapen akam pechun ponvek nangpo, tharle ponvek nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lapen dukan doru lahai an sitame, documents lahai an sitame ingthan ponlap nangpo lapen Karbi tangte Karbi lahai atum aphansi dukan doru la an sitame chojor cholang atum aphan sitame theklong nangpo. Lapen council ahin aphan sitame neli puponthuji abangke sakuri sitame nangli piponvek nangji pusi neli ahin pen choningri ponlo. Lapen neli chor abang aphan sitame lake krepbo adim sitame akumlin sitame nangthepi ponvek nangji, nangbipi ponvek nangji pusi neli ahin pen keningje ponlo. Osomar bangphli. Pinso banghini, arloso banghini, osomar abangke. Lasi nonsi latum abangke non charli voilang, a-class ta thevangvelang, akleng abangke class 8 vetlang. Lapen pinsoso abangke class 4, lapen arlososo abang ta la-an thakthak lang, lapen akebisi abangke class 2 natlang nonsi. Lapen kevang kedam pusitame helopik, dak pen Jirikindeng an kilometer 4 lang. Batai ke apo si chethondun sitame pini ke apo ta avedetlo, lapen latum detlo non kedam nangpo. Anke nanglitum det si dolo ma? Nelitum det anatlo, te akorte ta ave, la inutvet anat, anke non la inutvet anta chevoi duilo. Ton alangli ke-en dopo, kedamtang kereng kereng po tu pam dunbom ma? Kaike tame lahai khei kachesong lahai longri det longri apharman abangke alangli ha teng-et tik lapen riso kangduk ahut pen sitame alangli keklembom. Lapen non anta ingtonte ajoine si non ta apran abangke damjui. Laso ke alangli apran kedam ahut nangli sitame dun. Dun, neli ta neli ta dun. Lapen aphi la kethilot arni abangke neliphan abangke nangke nangdun nangne, nangke chere thekthe ka thekthe pusi neliphan nangkepu sitame neli ta neli chor penang mati amat thite thi rengte reng pusi neli ta dun-ikjuilo. Atak pen ke helopik lang haladak, Kelangpi along an kenang pen si dam. Nelitum dak pen kebar ke netum Tata Mobile rong si amuluk si damlo. Mane dak pen kedam ke netum ke BJP pu ta chipu nangne, Congress ta chipu nangne, ASDC ta chipu nangne, APHLC pu ta netum chipu nangne, lahai khei kachipu, lahai dhorom pine lahai kachipu apor kalilo, Karbi tangte Karbi ining isivet pen dun nang, dun nang pusi kachingvai si kedunlo.